малша, малша арад зон, анхарыт, шагныт! Сарюун дорюун Сагаан һарада зорюулжа, Ага тосхоной захиргаан ба Агын дэлисэй театр «Сагаан үреэлнүүд» гэһэн мэтэ онлайн мүрысөөн соносхонобди. Хатарха, дуулаха, бүжэглэн наадажашье болохо. Хамта бүгэдөөрөө эдэбхитэй хабаадаял даа. Үреэлэй һайхан үгэнүүдээр үхэр жэлээ магтан угтаял. Булад зоноо, нютагайхинуудаа уужам сэдьхэлээ амаршалнабди. Халюун буурал оронойнгоо заншал һэргээн мандуу.